Jangan lupa subscribe YouTube channel Metro TV News dan jangan lupa nyalakan notifikasinya. Dan seperti dikatakan tadi, as mentioned before, this is a wonderful and very special occasion where we can learn beforehand with Dr. Tun Mahathir bin Mohamad, the wonderful wisdom, the enthusiasm, and especially the mentality of such gracious figure. Of course, dan dengan penuh hormat kami mengundang Bapak Dr. Tun Mahathir bin Mohamad ke atas panggung dengan didampingi Sekjen Partai Nasdem sekaligus Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate dan Ketua DPP Bidang Hubungan Internasional sekaligus anggota DPR RI fraksi Nasdem Kakak Martin Manurung. Please welcome onto the stage Tun Dr. Mahathir bin Mohamad accompanied by Kakak Johnny G. Plate and Kakak Martin Manurung. Sekali lagi boleh beri tepuk tangan yang meriah kakak-kakak sekalian, karena sesaat lagi kita akan bersiap mengikuti bersama kuliah umum yang akan disampaikan Dr. Tun Mahathir bin Mohamad. Betul, ini juga sedikit gambarannya. In April 2022, Dr. Tun Mahathir bin Mohamad has said that Indonesian development has achieved more progress compared to the neighboring countries, and we would like to know what indications that make Indonesia is more progress in the eyes of Dr. Tun Mahathir bin Mohamad. Betul sekali, kakak-kakak sekalian, jika kita ingat mungkin pada bulan April 2022 yang lalu, Tun Dr. Mahathir bin Mohamad pernah mengatakan bahwa pembangunan di Indonesia ini lebih maju dibandingkan negara tetangga. Boleh tepuk tangannya? Kita berbangga. Dan pada siang hari ini kita akan melihat lebih lanjut lagi dan juga mempelajari sebenarnya seperti apa yang menjadikan Indonesia lebih maju menurut pandangan Tun Dr. Mahathir bin Mohamad pada kesempatan kali ini. Betul, and we would like to know how Mr. Dr. Tun Mahathir bin Mohamad to keep his stamina because he's always involved in organizations, right? Especially and also relentlessly serving the public as well. So without further ado, kakak-kakak sekalian, mari kita sambut bersama. We would like to kindly invite Dr. Tun Mahathir bin Mohamad for the general lecture di Rakernas Partai Nasdem kali ini. Sebelum Tun Dr. Mahathir Mohamad memulainya, izinkan saya dulu untuk recharging. Mohon izin Ketua Umum untuk melanjutkan keynote speech kuliah umum Studium Generale sore hari ini. Selamat pagi. Selamat pagi. Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Partai Nasdem. Partai Nasdem. Partai Nasdem. Terima kasih. Ketua Umum, para prominent politicians, para tokoh-tokoh politik prominent Partai Nasdem, kakak-kakak sekalian. Sore hari ini kita mendapat kesempatan yang luar biasa untuk mengikuti kuliah umum Studium Generale, keynote speech dari prominent leaders of Southeast Asian nations, a living legend, dengan segudang pengalaman seperti yang tadi disampaikan oleh Ketua Umum, tidak saja pemimpin di kawasan kita, tetapi juga pemimpin dunia. Mudah-mudahan kuliah umum ini akan memberikan masukan bagi kita sekalian dan menambah semangat dalam rangka mengisi kontestasi demokrasi Indonesia tahun 2024 yang akan datang. Your Excellency, Tun Dr. Mahathir Mohamad, the floor is yours. You may hear or you may use that. In here or at the stage. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
yang terhormat Bapak Haji Surya Paloh, Ketua Umum Partai Desdam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya, saya ingin ucap terima kasih kerana menjemput saya sebagai narasumber kuliah umum di Rapat Kerja Nasional buat Partai Nasional Demokratik ataupun singkatnya NASDEM. Ia adalah satu penghormatan bagi saya dan saya berharap apa yang saya kongsikan dengan para hadirin dapat menambah sedikit sebanyak pengetahuan dan panduan. Terlebih dahulu, saya juga sedar bahawa mungkin antara perkataan yang saya guna agak janggal dan juga lucu pada pendengaran saudara-saudari. Tetapi perbezaan ini saya pasti tidak besar kerana seperti hadirin semua tahu bahawa asasnya bahasa, budaya, adat resam dan nilai-nilai kita berasal daripada rumpun yang sama, tak kala keseluruhan bumi Indonesia dan Malaysia terbentang sebagai satu Nusantara yang tidak terbagi oleh sempadan-sempadan yang hari ini kita kenali sebagai negara bangsa. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, saya diminta untuk berkongsi pandangan berkait tema kepimpinan nasional dan kemajuan negara. Saya bukanlah seorang pakar ataupun ahli akademik untuk membincang teori-teori sains politik yang berkait dengan tema tersebut. Apa yang mampu saya kongsi adalah pengalaman terkumpul saya selama hampir suku abad sebagai Perdana Menteri Malaysia dan juga pemerhatian-pemerhatian terhadap pemimpin-pemimpin luar negara dalam tempoh tersebut sehingga ke hari ini. Bahagian pertama ialah berkait dengan kepimpinan nasional, sistem demokrasi kontemporari yang kita ikuti sekarang terus membolehkan rakyat memilih menerusi pilihan raya siapakah calon atau pemimpin yang dirasakan layak dan berkemampuan menjadi teraju negara. Ada ketika rakyat tersalah pilih dan ini boleh diperbetul menerusi pilihan raya umum yang berikut. Yang lebih penting ialah apakah yang perlu dilakukan oleh seseorang pemimpin yang telah terpilih untuk melaksanakan peranan serta tanggungjawab terhadap rakyat supaya dia mencapai kedudukan sebagai kepimpinan nasional. Ianya tercapai apabila seseorang pemimpin itu berkemampuan merasai degup jantung dan nadi rakyat, memahami keresahan, impian serta harapan mereka. Dalam lain perkataan, untuk seseorang itu mencapai
tahap kepimpinan nasional, dia perlu berdamping dan memahami pemikiran rakyat dan akhirnya mempunyai empati terhadap rakyat yang mahu dia perjuangkan nasib dan masa depan mereka. Jikalau sebelum terpilih dia menjadi articulator ataupun menjadi penyambung lidah rakyat kepada institusi-institusi negara serta badan-badan pentadbiran agar nasib rakyat terbela. Setelah terpilih, menjadi tanggungjawabnya untuk memastikan apa yang diperjuang untuk rakyat semasa di luar kerajaan terus diperjuangkan. Keputusan serta dasar-dasar yang diperkenalkan mesti merangkumi majoriti rakyat tanpa meminggirkan mana-mana kumpulan selain tidak mementingkan satu kelompok sahaja. Jika ini berlaku, pemimpin itu akan hilang aspirasi sebagai pemimpin nasional dan menjadi pendukung elitis. Kerana itu, kepimpinan nasional memerlukan keberanian membuat keputusan dan tindakan walau bagaimana pahit sekalipun jika ianya dilakukan untuk kepentingan majoriti rakyat dan negara. Sebelum ini, saya sering ditanya bagaimana saya membuat keputusan-keputusan yang kurang popular semasa saya menjadi Perdana Menteri Malaysia. Saya terangkan sebagai seorang yang terlatih menjadi doktor perubatan, saya melihat sesuatu isu ataupun masalah daripada sudut perubatan. Pertamanya, kita perlu diagnose ataupun mengkaji apakah penyakit yang menjangkiti ataupun dihidap oleh rakyat dan negara. Setelah kita faham apakah penyakitnya, kita perlu mencari remedi ataupun ubatnya supaya penyakit itu dapat kita ubati. Ada kalanya penyakit itu sudah terlalu lama dan menular sehingga menjadi gangren dan perlu dipotong ataupun diamputate untuk menyelamat bahagian-bahagian badan yang lain. Keputusan itu melakukan amputation ini perlu dibuat walaupun ianya amat sukar, pedih dan menyedihkan. Begitulah juga kedudukan seseorang pemimpin yang memegang tampuk kepimpinan nasional. Namun kita tahu terdapat ramai pemimpin yang tidak mempunyai keberanian, yang hanya akan mencari jalan mudah yang populis dan hasilnya rakyat akan terlena buat seketika tanpa sedar negara sedang rosak dan akhirnya akan binasa. Ketika itu rakyatlah yang akan membayar harga yang amat mahal. Para hadirin yang dihormati, salah satu kriteria yang sering saya ungkapkan sebagai perlu bagi seseorang pemimpin untuk memajukan negara ialah
sebuah kerajaan yang stabil. Ia sering disalahartikan sebagai menggalak kepada authoritarianism dan dictatorship. Kerajaan yang stabil bermaksud kepimpinan nasional setelah terpilih menerusi pilihan raya yang adil dan telus, tidak berterusan bergulung dengan politik kepartian. Maksud saya, setelah selesai pemilu, kepimpinan yang terpilih harus diberi peluang untuk memberi fokus kepada pembangunan nasional dan tidak terganggu dengan isu-isu politik dan yang lain. Ini memerlukan kepada kematangan berpolitik pihak yang menang dan juga pihak yang tewas. Demokrasi yang dipegang perlu difahami sebagai menerima keputusan majoriti rakyat dan yang tewas menghormati keputusan tersebut dan tidak melakukan aksi-aksi politik yang menyebabkan ketidakstabilan kepada negara. Ini bukan bermakna pembangkang harus duduk diam, tetapi ia perlu menjalankan tanggungjawab sebagai pengkritik yang konstruktif serta menjadi pemerhati yang efektif. Cuma di dalam keadaan yang luar biasa, barulah pembangkang menekan supaya pemimpin kerajaan melepaskan jawatan dan tidak semestinya keseluruhan kerajaan. Dengan demikian, kerajaan akan dapat berfungsi dengan baik dan mampu memberi tumpuan kepada program-program serta melaksanakan dasar-dasar yang boleh membawa kebaikan kepada rakyat. Pemimpin yang telah mendapat kepercayaan rakyat harus bersikap amanah dan menumpu perhatian kepada usaha-usaha membangun negara. Pemimpin perlu terus mencari ilmu dan menambah pengetahuan dan memberi perhatian kepada perkembangan yang berlaku di luar negara. Kemajuan dapat dicapai apabila pemimpin mempunyai idea dan perancangan yang teratur untuk pembangunan negara. Perancangan-perancangan ini perlu pendek kata jangka panjang dan jangka pendek. Selain itu, perlu ditekankan bahawa sebahagian besar perancangan untuk memajukan negara tergantung kepada peranan penjawat awam. Kerana itu, mereka perlu diberi ruang yang luas untuk melaksanakan dasar-dasar dan perancangan-perancangan yang telah digubal oleh kerajaan, kepimpinan. Campur tangan politik harus dielakkan seberapa mungkin. Apabila ini dapat kita lakukan secara langsung, institusi-institusi diperkukuh dan pengasingan kuasa di antara cabang-cabang kerajaan dapat dicapai. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang telah saya sarankan tadi bukanlah sesuatu yang baru. Namun begitu, di sebalik kesemua saranan-saranan tersebut,
mereka cuma dapat dicapai apabila terdapat kepimpinan yang baik dan tidak henti memikirkan nasib rakyat melampaui nasib diri dan keluarga. Kita telah menjadi saksi bagaimana demokrasi yang jauh lebih matang telah terpesong daripada aspirasi nasional apabila pemimpin-pemimpinnya menjadi dalang untuk melakukan jenayah perang terhadap negara lain dan mereka mendapatkan sokongan rakyat dengan menipu di parlimen mereka. Inilah yang berlaku dengan serangan ke atas Iraq yang dipelopori oleh pemimpin Amerika Syarikat dan Britain, dua buah negara yang sering menjadi rujukan negara-negara dunia ketiga yang mahu membina asas demokrasi. Pemimpin-pemimpin sebegini yang selayaknya digelar penjenayah perang adalah contoh bagaimana pemimpin yang curang dan penipu mampu membuat negara-negara yang telah matang demokrasinya tergelincir dari landasan. Kerana itu, pemimpin yang mahu menerajui kepimpinan nasional perlu kepada seseorang yang mempunyai jati diri yang tinggi dan berpegang kepada nilai-nilai murni. Alhamdulillah, dari pemerhatian saya dan juga apa yang saya dengar, Indonesia di bawah kepimpinan Pak Jokowi sedang berjalan di atas landasan yang sewajarnya. Pastinya Partai Nasdem dan kepimpinannya Bapak Surya Paloh turut berperanan membantu memastikan kepimpinan nasional Indonesia terus berbakti kepada rakyatnya supaya kemajuan yang lebih baik tercapai. Seharusnya Malaysia turut tumpang berbangga apabila Indonesia mencapai kejayaan dan rakyatnya mencapai keselesaan hidup. Kerana ini, kejayaan ini akan turut dirasai dan dinikmati oleh seluruh Nusantara. Dengan ini, saya mohon mengakhiri ucapan saya. Sekali lagi, berbanyak terima kasih kerana menjemput saya dan memberi saya peluang untuk berkongsi pendapat dengan para hadirin yang saya hormati. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berikan aplaus untuk Tun Dr. Mahathir Mohamad. Saya mendapatkan pesan bahwa Tun senang dengan adanya tanya jawab. Dan karena itu saya persilakan, pertama kita dengar suara perempuan Kakak Latifah Ansori. Tolong panitia memberikan mikrofon. This is our chair for millennial voters. Assalamualaikum, Tun Dr. Mahathir. Saya merasa sangat terhormat
berada di depan seorang legenda. Nama saya Latifah Al-Ansori, saya Ketua DPP Partai Nasdem bidang pemilih pemula dan milenial. Pada kesempatan ini, Tun Dr. Mahathir, saya punya 2 pertanyaan. Yang pertama, apakah Tun Dr. Mahathir punya 3 saran untuk anak muda supaya gigih dalam berkarir politik? Di Partai Nasdem, mayoritas anggotanya 52% adalah anak muda. Dan mereka banyak yang baru bergabung menuju kemenangan 2024. Kiranya boleh membagikan tips, 3 mungkin, dan terutama 1 tambahan untuk perempuan. Karena saya membaca ketika Tun Dr. Mahathir berumur 22 tahun, menulis artikel di Singapura dengan judul Perempuan Melayu Membuat Kebebasan Mereka Sendiri. Saya harap diberikan tips. Dan pertanyaan kedua saya, kalau bahasa Inggrisnya, what would you say to your 17 years old self? Apa yang akan Tun Dr. Mahathir katakan untuk Bapak waktu masih remaja berumur 17 tahun? Terima kasih banyak. What were you thinking when you were 17 in joining politics? Terima kasih. Pertamanya, tiap seorang, sama ada muda ataupun tua, perlu beri perhatian kepada negaranya. Mempunyai semangat kenegaraan. Itu amat penting. Apabila kita sayang kepada negara, kita akan lakukan apa yang sebaiknya untuk memajukan negara supaya dunia pandang tinggi kepada negara kita. Yang keduanya berkenaan dengan masa saya mula masuk politik. Sebenarnya ramai yang berkata saya adalah seorang doktor perubatan yang pilih untuk masuk dalam politik. Tetapi apa yang berlaku sebaliknya ialah saya ahli politik yang jadi seorang doktor kerana ahli politik yang berumur 17 tahun dalam sekolah tidak dihirau oleh sesiapa. Tetapi kalau saya dapat kelulusan daripada universiti, lebih ramai orang akan ambil perhatian terhadap pendapat saya. Itulah daripada awal lagi saya tak fikir lain selain daripada untuk memajukan negara Malaysia supaya dihormati oleh dunia daripada kecil lagi. Lepas itu saya berpeluang menjawat jawatan-jawatan tertentu dan saya dapat laksanakan segala-gala yang saya fikir boleh memajukan negara dan mendapat pandangan yang hormat daripada seluruh dunia. Sekian. Mengenai the role of women. Kita sedar bahawa dalam mana-mana masyarakat pun, division antara men and women, wanita dengan lelaki, boleh dikatakan sama banyak, 50-50. So if you don't use the women, kalau kita tak guna tenaga wanita, kita kekurangan separuh daripada kekuatan negara kita. Sebab itu kita perlu beri sebanyak peluang yang mungkin sama seperti lelaki kepada wanita asalkan mereka mempunyai kebolehan. Bukanlah kita beri kepada wanita yang tidak mampu
Orang yang tidak mampu sama ada lelaki atau wanita tidak harus diberi tanggungjawab. Tetapi wanita yang berkualiti, yang qualified, yang terlatih perlu diberi tempat sama dengan lelaki. Itu Pak. Terima kasih Tun. Kita dengarkan berikutnya Kakak Eksan dari DPW Jawa Timur. Di mana Kakak Eksan? Maju-maju Kak. Jadi tadi kita belajar dari Tun kalau tua dan muda itu sama-sama bertanggung jawab untuk negara. Dan apa tips anak muda untuk bisa berhasil di politik? Harus bekerja keras dan bisa dipercaya. Dan juga perempuan sebagai kekuatan negara. Sekarang kita dengar Kakak Eksan dari DPW Jawa Timur. Maju aja Kak, supaya bisa terlihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin Tun Mahathir Mohamad. Tun ini adalah salah satu tokoh internasional yang barangkali menginspirasi banyak orang. Termasuk juga apa yang kita kenal di Indonesia dengan Mahathir Effect. Saat Tun tahun 2018 kembali menjadi Perdana Menteri di Indonesia, waktu itu sedang menjalin koalisi untuk mengusung Pak Jokowi dan wakilnya. Dan salah satu berkah dari Mahathir Effect adalah Kiai Ma'ruf Amin jadi wakil presiden. Kiai Ma'ruf Amin menjadi wakil presiden itu saya kira salah satunya karena pengaruh dari Tun waktu itu yang bersedia dalam usia yang mungkin sudah sepuh kategori Indonesia, tetapi kategori Tun tadi jalan tidak pakai tongkat, kemudian berpidato berdiri dengan sangat jelas. Itu menunjukkan bahwa bukan hanya kekuatan visi, tetapi fisiknya yang juga luar biasa. Tun yang sekarang sudah berusia 97 tahun beliau. Luar biasa dan masih aktif menjadi anggota DPR. Di Indonesia, di usia beliau ini sudah pensiun, bahkan mungkin banyak yang almarhum. Pertanyaannya adalah bahwa beliau pada 2016, Pak Surya diundang di Universitas Kebangsaan di Malaysia. Beliau menyampaikan pidato, salah satunya adalah restorasi sebagai spirit Pan Malaya. Apa yang disampaikan oleh Tun tadi itu sangat relevan dengan gagasan Pan Malaya yang ingin menjadikan Indonesia dan Malaysia sebagai sebuah kekuatan kawasan baik dari sisi politik kawasan dan sekaligus juga ekonomi. Nah, di tengah-tengah dunia yang tidak pasti seperti sekarang, konflik perang antara Ukraina dengan Rusia maupun perdagangan antara Cina dan sekaligus juga Amerika, barangkali itu menjadi bagian solusi untuk mempertegas bagaimana Van Malaya yang itu menjadi bagian dari gagasan dari Ketua Umum kita, bagaimana pandangan Tun terhadap pandangan itu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First question is about Mahathir Effect in 2018, and the second question is about the idea of Pan Malaya. Ya, saya ada pendapat yang berkata bahawa kemenangan parti lawan, Parti Pakatan Harapan dalam pemilihan raya tahun yang ke-14 pada tahun 2018 disebabkan saya ada bersama. Mungkin ada sedikit kesan, tetapi ada banyak faktor lain yang menyebabkan PH dapat kemenangan. Dan
faktor yang terutama ialah kerana seluruh Malaysia berasa Perdana Menteri pada ketika itu tidak layak jadi Perdana Menteri. Dia terlibat dengan pencurian wang secara terbuka, dan ini didedah bukan saja di Malaysia, di Amerika. Kesnya disebut dalam mahkamah bahawa walaupun namanya tak disebut, tetapi semua orang faham bahawa yang melakukan kesalahan ini ialah Perdana Menteri Malaysia. Jadi orang Malaysia semuanya berasa malu dan mereka ingin menukar kerajaan. Itu fakta yang utama. Peranan saya mungkin menyumbang sedikit saja kepada kemenangan PH. Yang kedua, second one. About the idea of Pan Malaya. That Yeah. was once popular. Ya, ada pada satu masa kita bercita-cita besar. Sebenarnya pada satu masa dulu kita berpendapat bahawa Malaya dengan Indonesia harus disatukan dan dijadi satu kelompok, satu negara yang diduduki oleh orang yang sama etnisitinya, bangsanya dan budayanya. Tetapi ada pihak yang tidak bersetuju. Sebab itu idea PAN Malaysia itu tak terjadi. Walaupun kita dapat bergabung dengan dua buah wilayah British di Kalimantan ataupun Borneo, di mana terdapat wilayah Sabah dan Sarawak. Mereka membuat keputusan apabila diadakan referendum untuk bersama dengan Malaysia. Sebab itu Malaysia berkembang daripada semenanjung Tanah Melayu kepada Sabah dan Sarawak. Ada juga penyertaan daripada Singapura, tapi dianya tidak tahan lama kerana budayanya berlainan. Jadi idea Pan Malayan Union ini sudah tidak boleh diterima lagi oleh pihak rakyat di Malaysia. Baik, terima kasih Tun. Saya berikutnya kesempatan kepada Kakak Suyoto, Ketua Koordinator Kebijakan Publik. Ampun. Terima kasih Tun Dr. Mahathir Mohamad. Waktu Tun menulis buku Malay Dalem di 5 Malaysia itu, Melayu, waktu itu Tun belum menjadi Perdana Menteri. Dan kemudian menjadi Perdana Menteri, sekarang sudah berlalu sekian lama. Situasi Malaysia dan Indonesia sama-sama berbeda. Climate change sudah terjadi dan ekosistem digital sekarang betul-betul terjadi. Orang mengatakan itulah revolusi industri yang keempat. Cara berhubungan, cara bekerja, cara hidup sudah berubah. Apakah pandangan Tun terhadap karakter, perilaku orang Melayu ini, apa saja yang perlu di-upgrade gitu ya, untuk supaya bisa jauh lebih adaptif terhadap ekosistem digital yang sekarang ini. Terima kasih Tun. The Malay dilemma, what the difference between then and now, because the age of digitalization and etc. has changed. What's the difference of the challenges? Semasa saya menulis buku The Malay Dilemma ataupun perasaan serba salah orang Melayu di Malaysia, pada masa itu orang Melayu amat ketinggalan daripada segi ekonomi dan juga daripada segi skill, education, ketinggalan.
dan mereka amat miskin sekali. Kebanyakan daripada mereka tinggal di luar bandar. Mereka tidak berniaga. Dengan kerana itu, mereka tidak berkuasa berpengaruh dalam politik di Malaysia. Dan kita boleh, apabila kita mencapai kemerdekaan, sepatutnya kerajaan, pemerintah menumpu kepada usaha untuk membangunkan orang Melayu. Kerana kalau kita lihat, kalaulah kita ada competition antara dua orang, kalau yang di belakang itu, yang ketinggalan itu tidak lari lebih cepat daripada orang yang di depan, dia tak boleh catch up, dia tak boleh dapat sama dengan orang yang di depan. Sebab itu kita perlu ada satu usaha memberi lebih banyak peluang dan bantuan supaya orang Melayu juga dapat kejar kaum-kaum yang lain. Itulah sebabnya yang kita usahakan supaya orang Melayu dan orang lain yang datang bermasyarakat di Malaysia mempunyai nasib dan kekayaan yang sama. Itu sebabnya yang saya menulis buku The Malay Dilemma, kerana di satu pihak mereka berasa mereka perlu berlaku adil kepada semua pihak. Tetapi apabila melakukan adil kepada semua pihak, apabila kita lebih utamakan merit, kebolehan daripada masalah kedudukan sosial mereka, maka orang Melayu akan menjadi puak yang termiskin di negara kita. Untuk mengelak daripada itu, kita tak boleh guna merit, iaitu kita pegang semata-mata kepada kecapaian orang tertentu. Sebaliknya, yang kurang berjaya pun perlu diberi latihan dan bantuan supaya mereka juga boleh kejar orang yang ada di hadapan mereka. Itulah sebab kita tulis buku The Malay Dilemma. Baik, terima kasih Tun. Mungkin terakhir dari kaum perempuan Kakak Julie Sutrisno, mewakili juga dari kawasan Timur Indonesia. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Izin Tun Mahathir, saya dari East Nusa Tenggara Timur yang terkenal komodonya. Jadi saya ingin menanyakan karena program Pak Gubernur Nusa Tenggara Timur ada itulah pariwisata. Apakah tips-tips supaya bisa kami Nusa Tenggara Timur juga bisa ada kunjungan banyak, bukan hanya ke Indonesia tapi ke Nusa Tenggara Timur. Memang ini tidak ada urusan dengan politik, tetapi karena salah satu adalah kesejahteraan itu, politik menuju kesejahteraan masyarakat. Jadi program Pak Gubernur itu adalah pariwisata untuk mensejahterakan masyarakat. Jadi saya berharap bahwa ada tips-tips apa atau koneksi apa yang jaringan bisa dibuka untuk ke Malaysia dari Nusa Tenggara Timur. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tourism as engine of development. A prime tourism destination in the Komodo Islands. Being developed under presidential. Ya. Saya dapati penduduk Komodo Island ini sudah begitu bijak sehingga dapat jadi menteri. Tentulah menteri akan memberi perhatian kepada pembangunan Komodo Island. Komodo Island ini mempunyai satu aset yang tidak terdapat di mana-mana tempat di seluruh dunia. Itu aset itu sahaja boleh menarik pelancong datang ke Komodo Island. Malaysia pada satu ketika tidak ada apapun
yang menarik pelancong daripada negara lain ke Malaysia. Kita bukan seperti Mesir, Egypt yang ada piramid, bukan seperti banyak negara lain yang mempunyai barang-barang lama, bangunan lama. Malaysia tidak punyai apapun dan tidak ada sebab kenapa pelancong akan datang ke Malaysia. Tetapi apabila kita kita bagi satu tugas khusus untuk pelancongan kepada seorang menteri, maka dianya membuat consultation di sana sini, dia mula menarik pelancong kerana apa yang dilihat oleh orang Malaysia sebagai perkara biasa sebenarnya bukan perkara biasa kepada orang lain. Umpamanya orang Arab duduk di tanah di padang pasir, tak ada hujan. Bila hujan, kita hujan, kita lari masuk dalam bangunan. Mereka bila hujan, mereka lari keluar. Nak rasa hujan. Tetapi Malaysia banyak hujan. Demikian juga pokok. Malaysia begitu hijau berbanding dengan Eropah pun, berbanding dengan negara Arab. Ini semua menarik. Orang-orang Eropah sudah tebang habis hutan-hutan mereka. Lama mereka sudah potong segala pokok yang ada dan sudah tidak ada hutan, tidak ada binatang yang buas. Tetapi Malaysia masih ada hutan. Dan ini sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh orang daripada negara-negara seperti negara Arab dan negara Eropah. Jadi ini juga adalah satu tarikan. Kita tunjuk apa dianya hutan, di mana duduk binatang buas dan macam-macam lagi yang ada dalam hutan. Dan banyak yang dianggap biasa bagi kita yang dilahir di negara itu, bagi kita ini normal. Tetapi bagi orang lain yang dilahir di tempat lain, ini bukan normal, ini unik. Ini terdapat cuma di negara seperti Malaysia dan juga Indonesia. Jadi aset kita ialah keadaan di sekeliling kita. Whatever you have around you is not normal for a lot of other people. Jadi dia orang datang untuk melihat air laut yang jernih, untuk melihat hutan yang hijau, kerana mereka dalam musim autumn, semua daun yang luruh sampai tinggal batang saja. Tapi di Malaysia, di Indonesia selalu sepanjang tahun hijau. Jadi iklim kita pun berlainan daripada mereka. Sebenarnya kalau kita kaji, kita mempunyai banyak aset yang bagi kita adalah normal, biasa, tetapi bagi pelancong daripada negara lain adalah luar biasa. Kita gunakan aset itu. Baik, terima kasih Tun. Saya pikir cukup dari floor ya. Saya kembalikan ke Kakak Sekjen. Baik, terima kasih Kakak Martin. Kakak-kakak sekalian, akhirnya kita sampai juga di penghujung sesi kuliah umum ini. Kita semua yakini pemikiran-pemikiran kebangsaan, pengalaman-pengalaman pemerintahan yang panjang sebagai Perdana Menteri keempat dan Perdana Menteri ketujuh Malaysia yang disampaikan pada kita bisa menjadi bekal ilmu dan pengalaman bagi kita di dalam menindaklanjuti kerja-kerja politik kita di Indonesia, secara khusus berkolaborasi, berkoordinasi, bersama-sama mengikuti dan mengambil bagian kontestasi demokrasi Indonesia di tahun 2024 mendatang. Mudah-mudahan pengalaman-pengalaman yang diberikan sore hari ini bermanfaat bagi kita sekalian. Atas nama keluarga besar Partai Nasdem, for and on behalf Nasdem family, thank you very much Tun Dr. Mahathir Mohamad. Again,
Thank you very, very much. Thank you, Tun. Kita berikan tepuk tangan, mungkin tidak ada salahnya kita berdiri. Ask Tun Dr. Mahathir Mohamad to please stay on stage. Mr. Mahathir, would you please stay on stage? Dan terima kasih kami ucapkan sekali lagi kepada Dr. Tun Mahathir Mohamad atas kuliah umumnya. And we would like to kindly once again invite you to please stay on stage, sir. For the next agenda will be the token of appreciation. Dan untuk karena itu kami undang kepada Kepala Steering Committee Partai Nasdem, Prananda Surya Paloh, untuk ke atas panggung memberikan token of appreciation kepada Dr. Tun Mahathir bin Mohamad. The token of appreciation will be given to Tun Dr. Mahathir bin Mohamad by the head of Steering Committee of Rakernas Partai Nasdem, Kakak Prananda Surya Paloh. And as we can see, this is a traditional fabric that comes from the East Nusa Tenggara as a token of appreciation. Selanjutnya, kakak-kakak sekalian, kita akan mengikuti sesi foto bersama. Oleh karena itu, kami turut mengundang dengan hormat untuk bergabung di atas panggung Ketua Umum Partai Nasdem, Bapak Surya Paloh. Kemudian kepada Kakak Ahmad Ali, Waketum Partai Nasdem. Kakak Ahmad Sahroni, Bendara Umum sekaligus Ketua OC Rakernas Partai Nasdem. Kakak Siti Nurbaya Bakar, Ketua Dewan Pakar Rakernas dan juga Menteri LHK. Kakak Syahrul Yassin Limpo selaku Wakil Ketua Dewan Pakar sekaligus Menteri Pertanian Republik Indonesia. Kakak Lestari Murdiat, Wakil Ketua MPR RI. Kakak Rahmat Gobel selaku Wakil Ketua DPR RI. Dan Kakak Robert Rowe, Ketua Fraksi DPR RI dari Partai Nasdem. Sekali lagi kami mohon dengan hormat kepada kakak-kakak untuk dapat bergabung di atas panggung. Dan boleh tepuk. Baik. Dan kami juga undang kepada Ketua Majelis Tinggi Partai Nasdem, Bapak Ian Darmadi. Dipersilakan untuk menuju ke panggung. Sekali lagi kami persilakan kepada Kakak Ian Darmadi untuk dapat bergabung juga di atas panggung untuk berfoto bersama. Dan pada seluruh kakak-kakak sekalian yang hadir pada siang hari di JCC, boleh tepuk tangannya yang meriah. Let's give a big round of applause for Dr. Tun Mohamad. And this is a token of appreciation, also gratitude from Nasdem Party to Tun Dr. Mahathir Mohamad for the general lecture, for giving the time to share your wonderful insights, experience, and also knowledge with us all on this wonderful afternoon. True, and this is a very inspiring speech, one of a kind opportunity for us here that came from 34 provinces in Indonesia. We would like to give our biggest appreciation for Dr. Tun Mahathir bin Mohamad. Dan dengan ini juga sekaligus mengakhiri kuliah umum pada Rakernas Partai Nasdem pada siang hari ini. Akhir kata kami ucapkan terima kasih kepada kakak sekalian dan terima kasih juga kami ucapkan kepada Dr. Tun Mahathir bin Mohamad. Thank you, sir. Thank you very much for the general lecture for today. Dan terima kasih juga atas kehadiran dan juga sambutannya kepada Ketua Umum Partai Nasdem Bapak Surya Paloh. Dan sekali lagi boleh tepuk tangannya kakak-kakak sekalian. Dan kita akhiri dengan yel-yel ya. Betul. Langsung saja, Partai Nasdem berjuang menang. Partai Nasdem bersatu berjuang menang. Partai Nasdem menang.